Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ku maka-advice sa manga gan, pero na sipatan tanu i dhuruf tanu atawa situation tanu sia sa South, sia especially di Bangsamoro area, Bangsamoro region a nia. Na ya tanu problema sa maya, na di kapamagayun. Mana mapakay talun ku sa mana bun su jahiliya paganay, i jahiliya na saguna. Mbubunua, ridu na di den pedtaman. Na ikadua, na su manga extremist, su manga violent extremist, na di bun pedtaman. Na panun i ka-solve tanu sa namba, uway, balingan tanu sa Quran. Na di togir ay aden i pelu-pelu ba diperensya na kuan na, ya giginawa nu isa na saki migkataw. Uway, na mapia i katafsir sa Quran. Kena maitu i kapakay tanu. Ka namba i pakagkairan. Tumafsir su kuan na extremist, na ya nin kaayunan su extremist sa magalbek nin. Uway. Na namba i kuan ku, advice ku, solve-an tanu i problema sa pipia tanu mbalingan sa Quran. Ka namba i kay kuan na, namba i makagkapia sa lekitanu, kambalingan sa Quran. Na panun i kambalingan sa Quran, ngin i resulta nin? Ilay ka verse 103, Surat Ali Imran. "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'allafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana." Tademi ka, ka sa maya mana su timpu nu jahiliya, kapagkukuntra tanu saguna. Su timpu nu jahiliya na ya bu paka-survive-an da i mabagel. Duan-duan nin su malugay. Gu makatulun su Quran, nakauma su Rasulullah, na namba i maana na ayat anan. Su kapapalawan nu, kapagkukuntrai nu paganay tig nin, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, na dikena matag bu unity, solidarity, kalabi nin i kailut nin sa solidarity, unity, ay ikhwa, ukhuwa Islamiyah, mimbalik tanu sa maya, yusul tanu sa agama Islam. Na di nan mapunas, ka ni-record nu Quran, "Innamal mu'minuna ikhwa, fa aslihu bayna akhawaykum, wattaqullaha la'allakum turhamun." Verse number 10, Suratul Hujurat. Langun nu manga mu'min na edsusuled. Kagina ka maitu, na amayka makambidaya su dua suled nengka, uway ka ka-reconcile, kapapagayun ka sa kanilan, ittaqullah, kagilek nengka su Allahu Ta'ala, ka entu kanu makakua sa rahma. Para di makuyung i kadsusuled tanu ba nia. Di tanu makapapalawa sa tidtu kapapalawa. Kapapalawa a mapia na patidtuin i isa su wrong a kanggula. Ugaid amayka ya kapapalawa i edsisikuay tanu, ndedegkay tanu, na entu ba i mawag antu a kapapalawa. Para di mbalna, di makuyung i ukhuwa Islamiyah tanu a nia, aden san kaidah sa Quran anan. Verse number 6, Suratul Hujurat. Ya ayyuhalladhina amanu, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qawman bijahalah fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Sekanu manga mu'min, aden san lumakit sa leka sa kuan a news a di kapanania ba, ya tabia mapalisan ka pipia. If somebody will convey to you any news, and then you have to verify first. Palisan ka pipia. Karna entu na kagkairan ka su kuan a news antu na da kabenar nin ka fitna bu. Na namba i kapedanan, kasabapan na manga kuan a tanu, kapembibidaya tanu. Na lunsanan ku pan i sekitanu ummat Islamiyah, dikena matag bu ummat na BARMM, ka entire dunya nia ummat Islam na ummatun wahidah. Inimpasay su Allahu Ta'ala, verse number 52 sa Suratul Mu'minun. "Inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fattaqun." Ummatun, tig nin, this Islamic ummah of yours is a single ummah. And I am your Lord, tig u Allahu Ta'ala. So you have to fear me. Linunsanan sa satiman antu verse, verse 92, Surat Al-Anbiya. "Inna hadhihi ummatukum ummatan wahidah wa ana rabbukum fa'budun." Uway. Ummat a nia sa Islam tig nin na ummat isa bu. Na saki i Kadnan nu, tig u Allahu Ta'ala, na kagina ka maitu na fa'budun, you have to serve me. Na ka-serve ka sa Allahu Ta'ala, dikena mana i service to Allah is kapedsambayang bu. Service to man, service to your country, and service to human being is meritorious service to Allah. Namba i katimbang nin. Na Last den a makuan ku sia ba, ma-remind ku sia ba. Nia ba i unga na kina-struggle tanu nia. Paganay ari a kuan nin stage, kina-struggle tanu nia na organization. Ta'bi'atus shabab, tanzimus shabab. Entu pan kami na sa rihla mengkana, marhalatus thaniyah, way, second stage. Na katimbak mimbunua tanu. Na marhalatus thaniyah, thalitha, na negotiation, tafawudat, al-mubahasat. Na membe nanggula nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na entu pan ka nakua tanu sia ba, na mimbalita maya sa samaya na kuan i Shabu Bangsamoro nia. Na ngin a da kuan na tindegan tanu kagina ka maitu. Na nia kadtalu nu Allahu Ta'ala, "Wal takum minkum ummah," 105, Surat Al Imran. "Wal takum minkum ummah." Nisita mapangaden nu tig nin ginawa nu na manga satiman a ummah. Ngin a galebek nin, ngin i duty nin? Yad'una ilal khair. Mangenggat sa mapia. Ya'muruna bil ma'ruf. Isugu nin su mapia. Wa yanhauna 'anil munkar. Wa ulaika humul muflihun. Namba i prosperous a ummah. Na duty tanu ba i saguna. Namba i tatabangan tanu na kapatindeg tanu sa Islamic ummah, yad'una ilal khair, ya'muruna bil ma'ruf, wa yanhauna 'anil munkar, wa ulaika humul muflihun. Sia bu taman. Bagu nengka pupus, Sheikh, ngin kun i kuan para kalandan i bid'ah nia. Ngin i bagu nengka pupus. Ngin i advice nengka para kalandan i bid'ah? Ana, sia sa kuan na, mapayag i kadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Way, kullu bid'atin dalalah. Wa kullu dalalatin finnar. Langun na bid'ah tig nin na limban. Na langun na malimban na lu mapapawang sa naraka. Entu ba i katimbelan nin. Kena saki penggiawab ka su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Way. Na ugaid na pipianan tanu ngin taman a bid'ah. Define-an tanu sa mapia ngin a bid'ah ba nia. Way. Karena entu na ya nengka mapagitung sa bid'ah na inisugut. Verse number 87 sa Suratul Maidah. Ya ayyuhalladzina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum. Ikapengharam i kuan na. Ano to, iharam i su halal. Su halal, mapakay bu na penggalebek na sia. Iharaman nin ka bid'ah inan, dikena maitu. Way. Da authority na manusia sa haraman su halal, na halalan su haram. We have no authority, man has no authority to halalize the haram and to haramize the halal. Verse 116, Suratun Nahl. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام. Way. Di ka pedtalu tig nin, say not for what your tongue, first thing that your tongue will put forth, that that is halal and this is haram. Da ka dikena seka i pen-decide. Ka ya pen-decide su Allah Ta'ala, litaftaru ala Allahil kadhib. Innal ladhina yaftaruna ala Allahil kadhiba la yuflihun. Way. Na tinundugan nu Rasulullah, innal halala bayyin, wa innal harama bayyin, wa baynahuma umurun mushtabihat. Halal is distinct, haram is distinct, but between these two are something confusing. O, abungan ka malagid ka na confusing na, faqad istabra'a lidinihi. Na ya nengka pinalipus na su agama nengka. O, bali sa maitu na, sia kuan na Sheikh, ngin pan na, ngin kun i mapia maka-suggest sa upama ka sia sa inged tanu nia, kasakupan tanu sa katsanggilan kun i manga bid'ah nia, ngin kun i mapia, nia na steps. Aden bun san na fatwa ku, initagu kun sa libru. Inibpeg kun i ngin a halal, ngin a halal, ngin a haram. Ya magidsan i pegken. Way. Enggu manga activity. Manga bid'ah, ngin a manga activity a bid'ah. Way. Madakel. Nangitu Sheikh, na kuan, nakaliu ka su kitab u? Aden. Aden sa mana, kapayag man sa office. Ada pun sa mana. Kagina ya mindi sa saki na Ministry of Culture. Ngin sa culture a nia mapakay, kuan, pamakayan tanu. Way, su culture manga matua. Na entu ba i kinasulat ku sa, ya ku kinunsult a manga jurist ku na, apeg i Doktor Nazir. Way. Alhamdulillah. Insya Allah na da pun sa mana makapayapat intu. Da. Da, insya Allah, pakuanan. Limited pan kinapayapat nin. Wa, insya Allah na insya Allah sa manga pagidsa, manga suled tanu, na makakua tanu kanu entu ba a kupia amaika kuana mapasad sa maitu, insya Allah. Insya Allah. Wa, na pagitukan siya ka kuan, medyo maldur sa maitu kinakuana. Sige, pantak na kanu siya. Uway. Na entu ba i makatabang ku sa lekanu, uway. Saki na dikena ku pagendan aren malimbang ku, kagina taw. Uway, taw a manusia ku. Enggu dikena ku, kuana, di pedtalima sa manga criticism, asal criticism dikena, ya nin maana na di ta palitian su pahaman nu kaped. Manusia nia marakel i pahaman nin. Ugaid a ya bun pagilian sia ba na endaw i pakasibay sa Quran endu Sunnah. Uway. Basta importante na sa Quran endu Sunnah. Sa Quran, uway. Uway. Na kuana.